Dai ni hte a ngai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 4, kaji 43 kaw na 54 du hkra rai nga ai. Yesu shi hpe, "Nang wa nu, ningsha hkrung na ra ai," ngu wu ai. Dai du wa gaw Yesu tsun ai ga hpe kam let wa mat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, hpyen up hkang du a kasha hpe Yesu shamai ya ai lam hpe na lu ga ai. Madu Yesu kaw sa wa ai up hkang du wa gaw, Ju amyu masha rai nga ai. Shi a kasha machyi ai majaw Yesu hpe sa shamai ya na matu saw shaga dat nga ai. Dai hpe Madu Yesu gaw shi a kasha machyi mai mat sai. Dai majaw, dai du wa hpe nta de wa na matu tsun dat nu ai. Dai gaw dai du wa a kamsham ai myit hpe jep dinglik yu ai nan rai nga ai. Shi mung Madu Yesu a ga madat nna, nta de wa mat ai. Hpang shani nta du wa yang, shi a kasha gaw mai tsai taw nga ai hpe shi wa mu nu ai. Dai gaw shi Madu Yesu a ga hpe kamsham madat mara ai majaw rai nga ai. Shing rai, ndai du wa hta Karai Kasang a mungga hta lai nna, kaga shi kaw madi madun na hpa mung n nga ai. Hpang jahtum e gaw, shanhte a htinggaw ting makam masham hpe hkap la kamsham wa sai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kamsham ai myit hpe mung bai sumru dinglik yu ga. Nambat langai hku nna gaw, Madu Yesu a mungga hpe kamsham ra nga ga ai. Hpyen chyawm bu wa zawn, anhte mung Madu a mungga hta kamsham ai myit nga ra ga ai. Madu Yesu a mungga gaw hpyen du wa hpe kamsham ai myit n-gun atsam jaw ya ai majaw, shi a matu sha n rai, dum nta masha ni yawng hte kamsham ai masha byin tai wa sai rai nga ai. Dai zawn sha, chyum mungga hpe kamsham let, mungga hte maren tatut hkan sa nga ga law.